Assalamu alaikum. Añárar murubbi curubbi, egena gucthí, somazor manúic, aijja faijja fuaijja bondú bandú, zedún asó communityr manúic, refugee campor bútore asó, Bangladecor mazé decóttu neeliyóre oinno oinno zagar mazé céñri giyó goi de asó, decór bútore asó, bekkúnolla añár torfóttu dua ar bekkúnoré añár torfóttu salam. Añár nam Lucky Karim. Aró bout kiyó refugee campor mazé añí aiccí de zindigi guzílam de thaimor mazé hamor torfóttu sinnó de asé, lof faiyó de asé. Ar bout kiyó fúañti iskulor mazé fonná foijjó de tákibo. Ar becibák manúice mukabela lof no faileyó online ottu añár hamor torfóttu añáre sinó de híndilla tákibo. Te hás gorí aziya Rohingya zubanor mazé, añárar nizor bácar mazé video ibá bana zadde duiyán moksud loiyóre. Onorá dhoilla bodhoilla torika bebohár gorí faro de torika ín bebohár goríyoré, mobile phone ottu añár loi zuhazuk goríyoré, zuhazuk goittó saiyó de asé. Zuhazuk goríyoré añár nizor goijjé de hamor babote ók, añárar community mazé senior manúic ókkol asé de, leader ókkol, tará goto guzori giyé de zobanar mazé 12-13 bosór age, 15 bosór dóra duk gorí ham gorí aiyér de ínor babote sual goijjó de asé. Onorá nizor zindigir babote mumikká future hondilla óibo de, halot keén óibo de ínor babote fusár goijjó de asé. Toi añí nize háligiya ham goijjí de goto hoyek bosór fán, e ínore añí nize ki buzí faijjí, mumikká halot hondilla óibo de añí nizor buzár mazé hondilla aiyér zinis ínore buzái deháibolla, hoóibolla buli communityre, somazor maincóre video ibá gorá zadde hás gorí. Toi onorár añár torfóttun hás gorí, añí nize táki de zindigi goijjí de refugee campor mazé, onorá bekkúnor fúañre 2017 mazé aái baade, te añí hoói fari campor overall furusaf manúicor halot hondilla de yían añí behétor hoói fari. Kiyólla hoilé añí nize zindigi goijjí, nize mukabela tákiyoré, physical tákiyoré in person campor mazé, ar añí e bosóror bútore dui kop Bangladecor mazé nize ki communityr manúicor loi, somazor manúic loiyóre dol óibolla. Te Bormar bútore asé de manúicor halot ó behétor gorí hoói fari, kiyólla Bormattú neeli aiccí de bicí deri no óddolla. Ar Bormar mazé aijjó añárar somazor manúic, Mongdu Butidong mazé táki giyé de manúic bicí asé, zarar loiyóre zuhazuk asé, taaluk asé de híndilla egena gucthí, nizor somazor manúic táki giyé de manúic bicí asé. Toi ocántir hotá óilde kiyán hoilé, Allaye, Allar hukum accíl, endilla ói giyói añárar uore. Añárar somazor manúic decór bútottu baré decór baáire bec ói giyói añára. Decór bútore hom asé, decór baáire refugee camp óite cúru goríyoré oinno oinno dece bidece añárar manúic cíñri giyói, bec ói giyói añára decór baáire. Toi ekkán hotá kiyán hoilé, uggúa manúic nizor decór mazé wafes fíraiyóre nizaibólla fáisala gorá loiyóre, million billion manúic, 10 lak 10 kuthi manúic wafes nizor decór mazé zaibólla fáisala gorá loiyóre, fáisala tuwa loiyóre, cúzuk tuwa loiyóre, solution tuwa loiyóre, bicí bec kom. Ekzonolla óile ek duk, ek hotá, ek zuban. 10 zonolla óile 10 duk, 10 matá háni, 10 duk, 10 bar ham gorá foribó, 10cán tension gorá foribó, 10cán bar bec ham gorá foribó. Te yíaiyó, añárar manúic zehetu decór baáire bec ói giyói añára, hono aziya ek family, ekzon manúic wafes nizor decór mazé zaibar hotá hoóidde no añára. 10 lak 10 kuthi manúic idece bidece cíñri giyói de bekkún zaibar hotá hoóidde séppiya, añárar mamala bicí lamba, bicí complicated ó, bicí cíyak biyak ó boni giyói añára, bicí lamba ó giyói mamala, bicí duror tolat giyói. Tóile ebar buzái dehá foredde kiyán hoilé, añára bekkúne zani añárar maa boinoré zulum goijjé, gór fura diyé, haitté, maijjé, dóijje, añárar decóttu barbar, barbar, ekbar no, hoyekbar gorí goríyoré, gotor guzori giyói de zobon óite cúru gorí aijja foijjonto añárar koumor manúic at least fañs só bar refugee boinné campor mazé, Bangladecor campor mazé. Hoyekbar barbar goríyoré refugee bona bái añáráre bola zuri decóttu nela diyoré. Ín bekkún hoói fari. Mamala ínor babot añáráttu boro boro page page, fata fata, hoyeggúa fata fata hagos leikká asé. Burmese or mazé, English or mazé, dhoilla bodhoilla mediattú, dhoilla bodhoilla news goróiya ókkolottu supply goijjé de dece bidece saijjé de tuillé de héndilla asé. Rohingya zubanottú available asé, English or mazéo asé, Burmese or mazéo asé, oinno oinno bácar mazéo asé. Toi hás gorí yar age añárar mamala, añárar halot sufaiya tákileyó 2017 baade sufaiya nái. Becibák duniyaiye, becibák manúice zani faijjé de ér bútore. Zanoiya banai félaiyé añára, zanai diyé añárar nizor duk gorí aiyé de añárar nizor koumor lidar ókkol hamor torfóttu zanai diyé de asé. Oinno oinno midiya ókkol yus gorí goríyo añárar koumor halotoré agagura sablai gorí zanai diyé de asé duniyar manúicoré. Becibák manúice zani faijjé de asé. Tóile ebala fáisalar ikká zodi zaidde óito gile añára bekkúne hoi fari, ehón hoi fán. Kempor bútore zindigi goródde manúicor hálot hondilla de behétor zani. Kiyólla añí nize táki zindigi goijjí bout bosór, 5-6 bosór. Ar e bosóror bútore dui kop nizor community loi dol óibolla buli añí Bangladecor mazé giyí, ettú US ottu, Amerikattu. Toi raite dine community loiyóre taaluk así, zugazug así, family loiyóre, egana gucthí loiyóre. Bormar decór bútore táki giyé de manúic Mongdo, Butidong mazé hás gorí, oinno oinno city mazé ba Rakhine State or bútore. Tarár hálot ki diyo behétor gorí hoi fari, kiyólla nizor somazor manúic aijjó decór bútore táki giyé de tálla. Tóile ehón añára ói giyé de hamor hotá edde, guzori giyé de problemor hotá bad diyóre zodi fáisala tuwar ikká zaidde óito gile, duiyan part. Ehón hoi fán añárar manúic decór baire, decór baire zoto bec ói giyé goi añára, ziyán niki sintar hotá, fúinle duni gaa cít gorai uçé de endilla ekkán hotá. Ehón hoi fán, kiyólla añára zormo óilam de nái, añára decór baire, decór baire manúic cíñçi bec giyé goi. Iccá goríyore nizor mone hoiyóre kúcir sáte decóttu neeli aiccí de no. Duñroiya duñraiye, bola zuriyóre military zulumor duara neeliyóre manúic ottu cíñça cíñça ói zago foijjé de, duniya gaura sáflai ói zago foijjé de. Tóile ebala añára ekzon wafes zar hotá hoóloi bec hotá, beci manúic wafes góror mazé zar hotá hoóloi beci bec kom mamala ya. Tóile ehón zodi ói giyé de zinis inore bad diyóre zodi fáisala tuwaito saidde óito gile, añárar koumottu duiyan zinis zorurot. Ekkán diye ekkán no kúzi faijjóm endilla no. Ekkánollai matir, ekkánollai no matiyóm endilla yó no. Duniyanollai fúañti duk gorá foribó, duniyan fúañti tuwa foribó, duniyanollai fúañti mata foribó, duniyan fúañti zorurot óibo de héndilla zinis, añárar koumottu duiyan zinis lager. Refugee camp or mazé zoto million billion manúic zindigi goródde asé. Yar agor agor zobanar mazé furan register camp or mazé dai asé de manúic duniya aijjó foijjonto táki giyé de asé, Kutufalong camp or mazé. Yar baade 2017 mazé abar añára aiyóre añára tarár fúañti join ói diya. Toi ére zoto majority manúic, añárar bec bák, beci eddok manúic zoto refugee camp or mazé zindigi gorér, tarár zindigi behétor óibolla, tarár zindigir mazé uggúa insán soilte filte, cúdu hána baade uggúa insánottu basi táite behétor gorí zindigi gorí faribólla lagedde zinis ki ki? Yián óilde añárar ek nombor zinis boni giyói. Kiyólla añára zoto immediately gorom gorom aziyar bútore, gorom gorom ratiyar bútore, gorom gorom haliyar bútore zoto decór mazé wafes, añíyo zaigói no fari, tuñíyo zaigói no faror, koumor óni zaigói no fari. Disaippa lolosa asé de zagar mazé cánti faibólla, asé de zagar mazé safe tái faribólla, asé de zagar mazé hái loi faribólla, koumottu, añárar somazor maincóttu, maa boinottu, e refugee camp or mazé lagedde zinis ki ki hoó de yián añárallai ek nombor zorurot zinis boni giyói añáralla. Kúzibolla, duniyaittú kúzibolla. Tóile ella manúic unottu bát hái fara, hána hái fara time or uore ek nombor priority añárallai ek nombor yián foroz boni giyói, koumottu time or uore hána hái fara, time or uore bát hái fara. Asé de zaga hínar mazé time or uore ration fa refugee camp or mazé. Kiyólla tará nize income gorí, tará nize ham goríyore hána íba zuhar gorí no fare de tolla. E hánallai thiañ íba, hánallai, hána baade cúdu WFP ttu, World Food Program ttu ration fa diba buli no. Zedún uggúa insánottu soilte cis samana lage de zinis asé. Uggúa insánor daily zindigir mazé, foittó dinna zindigir mazé hazot gólode zinis bekkún faite añárar koume. E zinis unnúr thiañ foicá un bekkún bairor decóttu aiyé de, bairor decóttu modot íba aiyé de, financial support ziba íba. Toi ela fura duniyair mazé koumor, fura duniyair mazé zehón añára oinno oinno dec loiyóre añára zibbat dir fán óiye, competition dir fán óiye. Kiyólla hoilé 2017 mazé mamala añárar gán ói baade, Gaza, Palestinor mamala yián óiye. Yar baade Ukrainor mamala asé. Yar baade Afganistanor mazé mamala óiye. Oinno oinno decor mazé óiye de tolla e mamala inin 2 bosór, 1 bosór baade notun notun case, notun notun mamala uwát asé barbar fura duniyair mazé. Zetókkon, zeto notun mamala ekkán duniyair mazé ó, notun case ekkán neeli aiyé ette, fura duniyar attention, fura duniyar sók, nozor, notun ói aiyé de mamala yiánor uore zagói. Ar furan ekkán uwát táke de yiánor mazé hom nozor diya za, hom modot gorá za. Furan óiye de mamala yiánor hotá hom huá za. Baiththá hotá mazé hoilé. E hom huá za de ítarar attention, ítarar nozor, ítarar modot faibálla, ítarare oinno mikká sók diyé dettu, añárar ikká nozororé firaiyóre aníballa, awareness, advocacy, powerful zinis e duniyan zinis. Zin niki bidecor mazé asé de, diaspora mazé asé de, morot fua maiyafua añárar báiboin, leader ókkole gorát táikke aijja foijjonto. E manúic unor añárar advocacy r duara, awareness or duara, Dhoilla bodhoilla UN or mazé conference ó, meeting ókkol ó, sorkar government ókkole hearing ókkol gore, witness ókkol, goba ókkol dhake de asé. Bormar mamalar babote, Rohingyar mamalar babote goba dibolla. Otóba UN or mazé boro boro conference meeting ókkol ó de asé. E zinis indin gora fore de kiyólla hoile, fura duniyaittú nozor, fura duniyaittú modot. Oinno oinno decor mazé notun mamala óiye de re, zagói dettú hári loiyóre, zagói dettú ítarar nozororé añárar koumor uzu, añárar case or uzu firaibálla buli awareness meeting, awareness advocacy zinis indin añárar leader zedukkún bidecor mazé zindigi goródde asé, ítarar main goródde duni ham yíanolla. Tóile ebala añárar koumottú ehón hoiyí fán duiyán zinis zorurot óiye de bútore, ekkán óilde refugee camp or mazé ahá de manúic unottú, uggúa insanottú daily zindigi goríbolla, foittó din zindigi goríbolla lage de zinis ki asé? E lage de zinis indin tori goríbolla bairor decor modot lage añárattú hámaka. UN or support lage. Dhoilla bodhoilla agency, organization ókkol refugee camp or mazé daily ham goródde tarar modot lage. Donor ókkolor modot lage. Ín sára añárar pocket ottú, añárar bank ottún, añárar nizor pocket ottú zodi añára zuhar gorí diyóre, añárar edún manúicoré, ín hone ezzon duizon manúic no, ek family dui family manúic no. Zeto añára hána tori gorí di no fari, modot tori gorí di no fari de séppiya, añárattú oinno oinno decor UN ókkolor, agency ókkolor modot beci zorurot. Asé de toitta, toitta táki de zaga yíanor mazé cánti gorí zindigi gorí faribólla, táki faribólla. Ebala buzá foredde yían tarar zindigi no, yían tarar life no. Añára toitta zeçé aiccí, toitta zeçé táki eçé, sára zindigi bosór táki zaibou illa niyot íba loi aiccí de no. Sára zindigi bosór eçé táki zoonnan añárar moksud no. Añárar moksud ki? Wafes góror mazé zeto hára fari eto hára save goríyore, añára wait gorí táki de, boddac gorí táki de, rights ede justice ín loiyore nizor zagar mazé wafes, nizor wotonor mazé back zaigói fara. Ebala back zaibolla long term strategy, long term sustainable solution ziyán asé, mumikka lamba time olla, lamba zindigilla solution ziyán lager, faisala ziyán lager añárattú, yían goríbolla, yían faibolla hono tarik nai. Haliyar bútore añára wafes zaigói faijjum en hoiyóre hono date nai. Foror bútore zaigói faijjum en hoiyóre hono date nai. 1.5 bosóror bútore ói aibó ham yían en hoiyóre hono tarik nai. 2 bosóror bútore ói aibó en hoiyóre hono tarik nai. Tóile ala ziyánolla buli sorkaror loi engage gora, sorkaror loi mukabela ówa, sorkaror loi ham gora, sorkar hoile hon sorkar, cúdu decor bairor sorkar no, hás gorí Bormar bútoror sorkar, hás gorí Bormar bútoror powerful asé óiye de manúic, Bormar bútoror sorkar authority, Bormar bútoror oinno oinno koum, zetará añárar koumoré zulum gorí gorí lagalam, aijja foijjonto gorát asé. E koum unor loiyóre mukabela boi fara, hotá ín hoi fara, koum unor bútore ki asé de, koum unor moksud ki de, moksud ín zani fara, zaniyóre nizor lai añárarttú betor fán, añárar koumolla ki gora forer hoddé yían gorí faribálla, yían óilde lamba zindigilla gora forer de ekkán ham. Añárattú mumikka 100 bosórolla, mumikka 2 lak, 2 kuthi bosórolla faisala tuwa forer de. Zehetu añára barbar, barbar Bangladecor mazé refugee bonat táka no fore fán añárattú. Barbar, barbar hoyek bosór for for, hoyek bosór for for añára dhákor decor mazé dáiyore aijja no fore fán. Tóile ebar koumolla lagedde duiyán faisala, duiyán solution. Ekkán óilde asé de zagar mazé añára toitta cánti gorí táki faribálla, wafes decor mazé zai faribálla. E duniyán faisala faibálla UN, international community ega zain hoide añára, international community hoóde, zedukkún añárar oinno oinno koumor, oinno oinno zator fuaijja bondú bandób ókkol asé, bidecor manúic, zetaráttu, zetará oinno oinno manúicoré, oinno oinno idece bidece influence gorí fare, hotá hoiyóre hotáre rosai fare, hotá hoiyóre hotáre funai fare, Bangal hotá mar hoile, hotá hoiyóre hotáre accept gorabai fare, e manúic unor loi taaluk gora, international community, ítarar loi taaluk gora, ítarar loi gom táka, ítarar fúañti ham gora, UN agency-r fúañti ham gora, añárallá ek nombor priority, ek nombor forosor dhikka. Yián zorurot gora forede ham, no gorí no fare de ham. Kiyólla? Ehón hoiyí fán añárar manúic idece bidece asé de, refugee camp-or mazé hás gorí ahá de manúicor zindigir betor gán tuwai faibolla buli. Ala mumikka wafes nizor decor mazé zagi faribólla buli añárattú hámaka fosón lagok goi no lagok goi, gom lagok goi no lagok goi, mumikka ói aibó de torika ki asé, mumikka fura zindigillá faiyum de faisala yián faibolla añárattú ki ki torika asé, torika yián estemal goríyore lamba time decor mazé zindigi gorí fari fán, wafes oinno ekkán decor mazé, nizor dhákor decor mazé dáiyore aijja no fore fán, faisala yián tuwannán óilde añárar main moksud. Ziyán tuwaiyum buli, ziyán tuwair buli, Añárar koum refugee camp or mazé raká de manúic ún edde, zaga bozaga, ziyólot zaga bozaga, fote gañçe fori roiyé de duk fadde manúic únolla modotolla no magi no fariyum. Foilla hoiyí fán, ekkán tuari buli arekkán no tuai no faijjum, ekkán gorir buli arekkán no gori no faijjum. Ótolla añár hotá zodi baiththá gori furai felar hoile, UN, sorkar, agency, organization, international community, civil society, nizor community r manúic, e bekkún loiyóre mili zuli ham gora añáralla uggúare bad di uggúa loi gori no faijjum. Foittó ekzonoré zorurot lagibo añárattu. Ek hotái hoiyí fán, añárar koum zoto bekkún decór bútore no, decór bútottu baáre decór baáre zoto manúic beci ói giyói añára UN sára soli no faijjum, donor or modot sára soli no faijjum, international community r modot sára añára soli no faijjum, mumikká zaibar añárattu rasta nai, sorkaror modot sára añárattu mumikká zaibar rasta nai. Foittó ekzonor loi taaluk gori, foittó ekzonor loi engage gori ore ham gora foribo. Tóile ebar aiyér de, tarár loi taaluk gori ham goijjum mani, tarár loi engage goijjum mani, tarár loi ore mukabela hotá hoiyum mani, tarár loi ore zogazog raikkóm mani, añárar nizor asól ziyán asól ián arai felaiyum en no. Asól hoile añárar nizor faisala óilde, zendilla rasta asé, rasta ziba, torika ziba añáralla ói aibó, torika ziba añáralla asan, torika ziba añáralla ham ói aibó, torika íba use gori, torika íba bebohar gori, torika íba estemal gori, torika íbare hásil gori ore añárar decór mazé zai fara hoó de ián añáralla main moksud. Ián óilde añárar asól. Tóile asól ián hone arai felaiyum de en no. Oinno kiyór loi taaluk gori ham gorir mani, oinno oinno UN agency donor or loi ore gom táki mani, tarár loi ore modot, taráttu modot faibolla taaluk gorir mani, añárar asól arai felaiyum de en no. Asól óde añárattu thík asé. Íba óilde añárar main moksud, main asól de ótolla. Tóile ebar, edinna goto macor 30 tarikor din, September or 30 tarikor din, binna 10:30 hazinna 4 foijjonto UN or mazé uggúa conference goijjé. Onora bekkúne deikkó. Íbar nam diyé de Rohingya High Level Conference buli hoiyóre. Bana Rohingyalla no, oinno koumor, añárattu oinno zat kuzat asé de Bormar bútore, tarálla uddúni milaiyóre conference íba goijjé de. Toi tarálla uddúni milaiyóre conference íba goijjé de ere Rohingya sairjon manúic hotá hoóla dhakaiyé. Ere añí uddúni añárar aró tinzon bái boin, añárar sairzonoré hotá hoóla dhakaiyé. Toi e hotá hoóla dhakaiyé de ere ehón hoiyí fán, UN or conference íbar mazé sairgúa manúic giyé de ere, añí for example, añár hotá zodi añí cúru gorí dóite gile, añí 2017 mazé dái aiccí, dái aiyóre añárar koum bekkúnor fúañti Bangladecór camp or mazé, refugee camp or mazé 6 bosór añí zindigi goijjí. 2022 foijjonto, 2022 or December foijjonto 6 bosór añí zindigi goijjí. Ar uggúa añárar brother Mong Saidullah, zibá yó 2017 mazé dái aiccé, refugee camp or mazé 7 bosór zindigi goijjé, 2023 foijjonto. Ere Amerikar mazé aiccé de beci deri no ór, 1.5 bosórottú bare kessú hom hom ódde. Ar uggúa añárar sister Ma Wai Wai Nu, zibá ziyólor mazé bout bosór íbattú ziyól hánar mazé táka foijjé Bormar bútore. Eñári mamala loiyóre, political mamala loiyóre, political issue loiyóre Bormar bútore sorkare bola zuriyóre ziyólor mazé rakkíl de bout bosór. Toi Bormattú Amerika aiccé de beci deri no ór. Ar uggúa añárar brother Ko Zani Su, zibá yó Bormattú Amerikar mazé aiccé de 7 macottú bare kessú hom ódde baade bec no óibo. 7 macottú bare kessú hom ódde Bormattú directly Rakhine State ottú faraiyóre Yangon aiccé, Yangon ottú faraiyóre directly Amerikar mazé aiccé de beci deri no ór. Añára sairgúa manúic hotá hoiyí de ere, onora bekkúnor bodola, onora bekkúnore represent goríbolla, onora bekkúnor zagat tíaiyóre añára sairzone goto 30 tarikor din hotá hoiyí de ere, sairzon óilam de manúic añára sairgán zindigittú, sairgán faárottú aiccí de manúic. Fresh idea loiyóre, fresh perspective loiyóre, nize nize personally ar zonor fúinna hotá, ar zonor sógot deikká hotá, conference or mazé hoitó giyé de no. Nize zindigi goijjé de, nize zulum háiye de, nize duk háiye de, íinoré milaiyóre, aró million billion añár community r maincé duk endilla faddiya zinis ín hoibolla be, añára sairzonoré sair faárottú basiyóre dhaka giyé de hotá ín hoibolla. Kiyólla ehón hoiyí fán, añára camp or mazé táki bout bosór Bormar mazé zindigi goijjí, ziyól hánattú, ziyól háriyoré aiccé de speaker ó asé. Edin na beci deri no ódde decór bútottu neeli aiccé de endilla speaker asé. Toi foitto faáror gán cover ó fán, foitto faáror manúic idece bidece, idece bidece farattú, thonottú, UN or mazé hotá hoibolla bec manúicoré zaga di no fare de, mouka di no fare de ótolla. At least foittogán part cover óibolla, foitto community r hotá, foitto manúicor hotá uçí aibolla buli, sairzon manúicoré beci báfiyoré, beci sinta goríyoré, haré haré dhakile hon hon faáror hotá uçí aibo de yián, endilla goríyoré sairzon maincóre hotá hoibolla dhakaiyé de. Toi añára hotá hoiyí de English or mazé hoó foijjé, kiyólla Rohingya zuban or mazé hoi no fari, otóba Burmese or mazé hoi no fari hone kiyó. Íba Ere global fura duniyaittú leader ókkol, faisala goróiya ókkol, donor ókkol, tiañ modot goróiya ókkol, ehón hoói dahái fán, UN ottú, sorkarottú, international community ottú, aiya baiya zagattú manúic ókkol aiccé de tolla, bekkúne buzé de báca óilde English. Te bekkúne buzíbolla buli hotágan añára sairó zonottú English añára hoó foijjé. Hísafe hoito fare añárar hotá onora kissú manúicottú bála gorí no buzó de tákibo. Buzíleyó kissú manúicottú gom no lage de endilla tákibo. Kiyólla time diyé de beci baittá time. Baittá time mare 8 minit, 9 minit time hoilé góñri dóra time. Ettu second uggúa beci ói no fare, second uggúa hom ói no fare. E góñri dóra time ibá, iyan mare fura koumor halotoré baittá gorí summary goríyoré, gura gara goríyoré, bekkín gólai fano, ekkán hotá bato no za fán, clear gorí manúice buzíyo, buzíyo fare fán. Cúdu hotá hoito giyé mani, hotá hoi dai aiccúm, endilla no. Hotá hoiyé de ín loiyóre tará fúni baade añára koumolla kissú faisala nilai fán. Etúan ziníc bekkín mind or mazé rakí, demakor mazé rakíyoré hotá ínoré hoó foijjé de. E diyé de baittá time iyanor bútore. Time ehón hoiyé fán góñri dóra. Zaga ín mare hañdileyó 2 second beci ói no fare, háñcileyó 2 second hom ói no fare. Kiyólla ín óilde duniyair high level zaga, ziín mare niki góñri dóra second furai óile tuáñttú micro speaker automatically bon ói zaiboi de tolla. Micro speaker automatically turn off ói zaiboi. Ar total on no táibo, hotá uwá no zaibo. Hoibá de noile kiyá no fúnibo. To yíanolla buli baittá time mare hotá yó bekkín gólai fán, añár koumor hotá añáratte, añárare hoó baito mone hoó din añára hoiyí né. E eduggún dor, eduggún sinta matár mazé rakí añára sairó zonottú hotá ín hoó foijjé goto mac mare 30 tarikor din. To yáre añára sairó zonor bútore añára ere hotá hoito no zaibor agottú bout bar añára mocuwara cara goríyoré hotá ín hoito giyé de. Añára ekzone hoibó de hotá ín arzone no hoó fán. Añára bekkúne dhoilla hotá hoiyóre agileyó time borbad dito giyé fán óibo. Ekzone hoi félai de hotá ín arzone hoileyó time borbad di fán óibo. Bekkúnottú hoó fodde hotá ín no golileyó time borbad di fán óibo de tolla. Añára sairó zone hotá hoito no zaibor agottú hoyekbar call goríyoré, hoyekbar zuhazuk gorí, hoyekbar mukabala óiyoré mocuwara gorí, hotá hon hon part or gán hoilé bekkín golibo de. Endilla goríyoré mocuwara gorí hotá ín hoito giyé de lekíyoré. Tóile, tóile decór bútore zulum óiye de, decór bútore añárar manúice zulum há felaiyé, aijjó foijjonto hádda asé zulum, boddac goródda asé. Ínor babote becibák añárar sister ma Wewe, Wewe no edde, añárar brother Mong Saidullah becibák kabar goijjé, becibák hoiyé ínor babote. Tarár matát ín foijjé de eriya. Toi decór bútoror manúic edde, decór baire oinno oinno zaga ba zaga mazé duk fadde manúic ínor babote becibák tará dunizone hoiyé. Tarár brother ar uggwá zani suzi ba asi ba hotá hoiyé de ere bútore becibák hotá hondin golaiyé hoilé Rakhine State or mare goto 1.5 bosór foijjonto añára aijja giyé baade 2024 óite 2023 óite cúru gorí aijja foijjonto Mog bagir torfóttu edde oinno oinno group or torfóttu añárar manúice duk faiyé de zulum ínore becibák hoiyé ibáye. Toi añár part or mare honnán foijjén hoilé, hoó mare hotá honnán bák gora foijjén hoilé, añárar manúic foilla hoói dahái fán, decór baire zoto bec neeli giyói, añára neeli zaga foijjé de seppa, wafes decór bútore golibo illai, zaibo illai, añárattú ki ki ziníc zorurot, zorurot de ziníc híndinolla modot hono hono gorí faribo, háttú háttú modot laibo, modot ín faite time hoddúr hoddúr laibo, hon time óile, hondilla ekkán hálot añárallai boni aile, añárar manúic refugee camp ottu Bormar mazé za cúru gorí faribo de. E part ibar babote añáttu bec hoó foijjé, mumkin zindigir babote. Guzori giyé de mamalar babote ó añí no hoi kiyólla, añár oinno bái boine hoi dahái dise, añáttu abar ín wafes hoó no fore. Toi ehón solodde mamalar babote añáttu hom hoó foijjé. Becibák hotá hoó foijjé de hondane hoilé, mumkin aibo de zindigire añára hondilla gorí sazaiyum, ar zindigi yián faibolla har har modot lagibo, modot goróiya ókkole hon hon time mare modot gorí faribo. E part ínor babote añáttu bec hoó foijjé, mumkin zindigir babote bec hoó foijjé añáttu hotá. Toi onorare summary gorí ekkán ekkán translate no goríyoré, ekkán ekkán Rohingya zubanor mare no báñgiyoré, baittá gorí hoói dahái de har part or mare ki ki zimma foijjé de yián hotá hoibolla. Toi e UN or conference iba óiye mani foilla yó tura mura message loiyóre, video loiyóre, añárar oinno oinno speaker ókkole, specially añárar brother Mong Saidullah, añárar sister ma Wewe no, tará video mare hoói dahái de asé. Conference iba ór mani immediately gorom gorom ehónor bútore conference iba furai motor, wafes decót zaigói faijjó meno no. Conference iba furai motor hazinar bútore añárar átor mazé faisala ai zaibo eno no. Foilla hoiyí fán, añárar koumolla, hás gorí e bosór December November or mazé saf saf goríyoré tiañ budget homi gilgói, completely homi gilgói. hottú óite cúru gorí en hoilé WFP r World Food Program hána óite cúru gorí, yar bad baki oinno oinno zedikin program asé, foittó faárolla thiañ homi gil goi. Donor ókkole thiañ hári felail. E thiañ íba wafes, at least barai no failleyó, wafes zedukkún amount, zedukkún budget yar age lagito añárar koumottú, hono boitta toitta soli faribálla, e budget íba faibálla, thiañ íba abar tulibálla, thiañ íba dibálla, donorore hotá ín buzái deháibálla de, foilla hoifán, oinno oinno gotor guzori giyói de hoyek dui bosóror bútore duniyair mazé oinno notun case óiye de, notun mamala óiye de decór mazé, ín ikká fura duniyair international community r policy maker, donors, government, sorkar, UN, bekkúnor sok, bekkúnor nozor, bekkúnor attention oinno case or ikká giyói de ttu córaiyóre, yettu lariyóre, añárar koumor uzu wafes aníballa buli duiyán moksud zora etor bodda conference íba gorá foijjé de, ówa foijjé de zaga yíanor mazé. Toi ei conference íba proposal di accíl de Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus e, Bangladesh-ottún, zibá ehón interim government or sorkar asé íbaye. Íba goto bosór proposal diye, goto bosór hoibálla, goríballa request goijjé, sual goijjé, ek bosór laiggé deri boi aite ya. Toi abar goto August or mazé ek mac agor hotá, Bangladecor mazé uggúa gura guri íbar agottú stakeholder dialogue buli hoiyóre ar uggúa bodda uggúa conference goijjíl de asé Cox's Bazar or mazé. Zibá mazé niki añárar campottún murubbi surubbi, moloi sáf ókkol, mastor ókkol, civil society dhoilla buli NGO ttú añárar koumor fuain, ham goré de fuain ókkol, maiyafuain, morotfuain miyaiyóre 100 zon manúic hañsá hañsí stakeholder dialogue íba mazé, conference íba mazé Cox's Bazar or mazé ainné. Tin din goijjé íba, dui din ainné añárar manúic. Hotá fúnibálla, hotá hoibálla, tarare cúdu fúnte ainné de no, tarare hotá hoibálla mouka diyé sorkare. Toi íba gorí baade be August or mazé ek mac age íba goijjé, ek mac fore abar UN or mazé, New York or mazé, America r mazé bodda íba óiye de eriya. Toi íba baade mumikká endilla conference barbar ówat tákibo. Toi hotá hoitó saidde kiyén hoilé, conference endin ó mani, meeting endin ó mani, gorom gorom tar foddin faisala ói aiyé de en no. Kiyólla mamala beci durot tolat giyói, añára beci lamba adot olla. Ar conference inor mazé zaga ba zaga hotá hoibolla barbar ekzon zai faribó en no. Kiyóttu travel goitté muckil asé, passport nai, for example, mesal ottór hoidde. Ar kiyóttun oinno oinno hamolla buli zai no faribó de tákibo. Ar kiyóttun beci dure de tolla up down goitté muckil tákibo. Te añárar manúic zeto, añárattu ham goróiya beci hudar amote, añárattu buzóiya, añárattu báca zanóiya, añárattu ham goróiya beci de tolla kessú conference or mazé kessú manúic zai faribó, ar kessú manúic zai no faribó. Kessú zagar mazé kessú murubbi surubbi hotá hoi faribó, ar kessú zagar mazé hotá hoi no faribó. Motor añárattu koumor manúic hísabe aññí kiyá zai no fari buli hoiyóre ar zonolla ulda hoón, ar uggúa oinno oinno koumore zaga ba zaga buzón, óide hotá no óide hotá, ín gorón mani koumor guñrar ijjot homi zongói. Koumor guñrar osommani on, koumor guñrare lenda goijjí fán on, ín hoón mani. Kiyólla añáttu buza foribó de aññí zai no fari zaga ekkán mazé añár koumor hotá hoibálla, ar uggúa bái ar uggúa bóin giyé mani añár hotá dóni hoibálla giyé diya. Añár familyr hotá dóni hoibálla giyé diya. Añár somazor hotá dóni hoibálla giyé diya hoóde hotá yían añáttu dilor mazé biccác yían ana foribó. Ekin yían ana foribó. Toi baade be añára mumikká zai faijjum de. Tar ekkán hotá ziyán en hoilé, dhoilla bodhoilla hodún oinno oinno koumor manúic asé, lal koum ókkol hás gorí. Aññí zodi bángi hoitó saidde gile, tarár zimma óilde, tará zattú thiañ hár, tará zar andar sóri táikke beton diyóre, tarár zimma tará adai gorá, tarár ham tará furai gorí diya. Te tarár bazubar kempot zaiyóre añárar zulum háiya koum ókkolottu dhoilla bodhoillar babot interview finterview goré de asé uá. Hotábattára fusár asár goré de asé English zubanor mazé. Abar hotá inore oinno uggúa hotá buzai de óiye, buzai de de asé manúic unore uá. Toi añárar manúic no buzé de, añárattu hotá fusár goitté aiyé de manúic íba hon faáror manúic, hon NGO r manúic, hon department ottu aiccé de, hon sorkarottu aiccé de. Manúic íbaye añár hotá ín fúniyóre ki goríbo de? Íbaye ki ín loiyóre oinno mikká añáre ofaida goittó nizar de, añár hotá ín fúniyóre, naki faida goittó nizar de, naki añár nam lekíyore, aññí hoiyé de hotá ínore Ingilícor mazé báñgiyóre, arekka de hagosor mazé lekíyore, naki news ottu, media ttu duniya gura naki supply gorí dibo de hoó de hotá yían añárar manúice buzí boro no aiyé, buzí no fare. Ziyán añárar doc no, kiyólla añárar manúic bekkún fonná no hoó de seppa ziníc ín buzíbolla honikiyóttu suzuk no óiyo, zodi añára buzái doiya, buzái no di dóito gele. Te motor mor, añár request óibo de, mor request óibo de kiyén hoilé, onorar hañsé, fúnoiyar hañsé, zetará goró, bekkúne goró en hoitó saidde no. Añárattu ehón hoiyí fán awareness, advocacy beci zorurot. Huá foribó. Motor óide noóide aiyá baiyá oinno oinno koume interview goittó zadde manúic ínor aiyá baiyá hotá huá mare, hono añálla faidattú baró hono luksan bec ónne. Suafottú baró hono azab bari ói zargói né hóde ziníc ar nitti fitti maáni mazé rakíba. Buzí faijjó niya? Tar ekkán Bangal hotár mare bocon asé dé, har gururé hono dúa der hóde ekkán asé uá. Tuáñr ham zodi tuñí no goró dé óite gile, tuáñr ham areggúa hone gorí dibo. Ótolla interview diyam mare, dhoilla bodhoilla hotá share goram mare, hotá endin, añár koumolla hono gunári ódde hotá né. Añár nam besi hono oinno mikká lekíbo né. Añár nam use gorí, estemal gorí hono oinno oinno zaga mare mediar mazé hono news banaibó né ziníc iyanore. Beci uñciyar gorí hotáre huá foribó. Añárar koumor babote, añí areggúa báiyor babote, areggúa bóinor babote, areggúa somazor maincór babote bodnam ekkán oinno eggúa zatoré goijjí mani añár bodnam añí gorí di. Añár koumoré añí besi di. Añár bodnam, añár somazor bodnam añí gorí di, yián buza foribó. Ziníc yián loiyóre oinno koume faida utáibo dé baade gom ekkán gorí nuaibó añárálla. Toi mumikká zaiyóre ehón hoifán, beci lamba rastar mazé lami giyói añára, beci lamba fotór mazé lami giyói. Ek din ói aibó dé ham no, ek gonta yá ek raitor bútore faisala faiyum dé ham no. Kiyólla foilla hoifán abar, abar hono huá no forer, hoi dé háire ziníc indin. Añárattú manúic beci, mamala boddo ói giyói, mamala dhoóñr ói giyói dé tolla, lamba thaim ham gorát táka foribó ziníc yián mare. Motor añárattú salak ówa foribó dé hondilla hoilé, añárattú buza foribó dé, halloi hotá hoór, hon zagat añára hotá hoito dhaikké, haré interview dir, haré añár hotá buzar, íta añálla ki faida gorí di faribó? Íta añár koumoré ki gorí di faribó dé? Ki te nize sori nize goródde, nizor thiañ nize hásil goríbolla, náki bála kessú añár koumoré gorí di faribó dé ziníc yián buza foribó. Ar ekkán hotá abar repeat goittó saidde, abar wafes gorí hoito saidde ken hoilé, UN loi taaluk gorír mani sorkar loi taaluk gorá no foribó, en no. Sorkar loi taaluk gorír mani court ókkolor mazé añárar case file goijjá asé dé, inor uzu han thaniyóre, ar thaniyóre boi táikke mani UN loi taaluk gorá no foribó, en no. Duniyan añárattú fuainna fuainna, 50%, 50% dunú parar manúic lagibó dé kiyólla, añárar manúicoré aijja hailla zaigói no faredde tolla decor mare, asé dé toitta zaga inor mare cánti faibálla, donoror modot, sorkaror modot, UN or modot ó lagibó, wafes decor mazé zaigói faribálla ki ki torika asé, torika ino estemal gorí fara foribó añárattú. Toi onora acá gorír hotáre clear gorí, bála gorí ora añí ki hoitó saidde ziníc yián no buzileyó thani loiyóre buziba buli acá gorír. Hotá huá mare zodi hono ekkán bul bal zodi guragara hotá zodi huá giyé dé óite gile maf sai añí onorattú. Toi beci cúkuriya, añí abaró añár torfóttu házar házar dua onora bekkúnolla. Toi mumikká hamoré goijjé dé rasta íba ham no fán lagile oinno torika use goríyore, oinno torika bebohár goríyore, zedún añárar somazor manúic dhoilla boilla decor mare ham gorédde asé, bekkún loi taaluk goríyore mumikká hamoré sola nizaibálla, mumikká hamoré gorí nizaibálla always hár ottór mazé ready asé, hár ottór mazé niyot yián, niyot beiyan, faisala zotokkón ói no aiyé, etokkón hamoré taaluk continuously lagalam, hamoré sallat goríyore gorí zaibálla añárar niyot óilde yián. Toi onora bekkúnore assalamu alaikum.